Ready ya, sekarang Predator Mini cakep banget. Modelnya ada framenya ini, framenya yang berbahan ABS, cakep. Terus ada gripnya juga di sini untuk memasangkan tali sandang juga, ini bisa. Nah, ada juga rel bipodnya di bagian bawah, lumayan untuk pemasangan rel bipod cukup ya. Untuk tracknya dia side lever, udah 1 kali. Lumayan banget buat berburu-buru hama-hama ringan ataupun yang hama-hama sedang ya. Jadi seperti ini teman-teman unitnya. Nah, untuk harganya kita bandrol di harga 2.300.000 saja, sudah mendapatkan unit sama kelengkapan. Jadi buat kalian yang tertarik, hubungi aja nomor admin yang ada di video.